gobar go nach ich de gédain agus han máile agus hí an fer teach hí in stair rudí chun chósa commeráide ar nach a bhir gar ró agus bhí sé cuatú scanán in gáige mar chuid chun obair sin agus tháinig sé go rá na fhí anseo i leog faoin lipéid sin ar YouTube agus a chléise orm agus bhreanna méir agus rinne me fisarchain níos déine ar a scéil agus scríb an tal agus chuma sósirtúir is gan nóid an le géan. Well chumid sús an bhaidin sin daoine gaite ar dúris agus bhí anrathir a meascnáil agus ardé chuir héin agus sin an tróna sin bhí sé ag Joe.caí agus ag journal.caí freisin agus bhí go leor le chuirí ag ar an síbna sin freisin ach cheap gur bin deir leis an scéal go dtí an lún seáite nar a chuir fearr an BBC le chum fisrú faoin scéal agus rinne me ag le beag lei sin agus chuir sin an scéal ar thaobh idirlín an BBC agus níos sin chu sé timp le crunne bhí sé tíortha go fada géin le an choirí heas agus an chréig agus ungar agus áite mar sin. Well ní má bhréine go bhóil tá sean spéisiú scéal leáil go leor tangachaí timp le crunne agus mena méon agus an túrisc litrí ar go leor peanlaí éagsúla ach ar an lé tá ag gur go leis a scríb í rudaí eile bhhaine le reachtaíocht agus sé chun déon nó údarrás na gaalteachta nó bhfuil héit go rud sin.